Evo sada. Jaj, moj rođac, jel tako? Ajmo vam da se vidi, pa ja, sad će Rođe zapjeva za mene. Evo Rođe, haj vam stan, ovdje da vidim malo i... Hajde Rođe, hajde, evo ovdje stanite, vam. Ne vidiš se dobro, ba Rođe. Ne vidi, vidi ovoga, ovo je Michelangelo, hajde vam stan. Ovdje stan, hajde zapjevaj Rođo. Čekaj, sad ćemo pjevat. Pa što? Imam jednu želju, hej, ljepotice, živi kao kralj, ali bez kraljice. Hajde samo moja, sve ću tebi dati, od glave do pete, hej, dijamanti. Znaš li šta odrepat za mene, Rođa, a? Hajde ti nešto. Ne mogu da prebole, ima dana stari srca, u oprobu do more. To, rođak moj, to. Aj ti sad nešto za mene, ti za mene nešto, rođa. Ajde, rođace! Najljepša je moja snaha, ona mi je kao krava bila, ona mi je sina usrećila, ona mi je kuću krasila, 7 dana ima da se pije, meni žao nije. Joj, aj jednom zvijezdu jednom. Ajmo Rođo, zvijezdu. To Rođo, ajmo zvijezdu koju. Ajde Rođo, zvijezdu. To Rođo, ajmo i ti, ajmo. Bravo, ajmo vas dvojica. Ponovi još jednom Rođo, ajmo. To, šta Rođo može. Ne za Rođak još. To, Rođo. Ajde, koga hoćete poselamite, pozdravite. Još malo. Poselam nam. Selam svima na Facebooku, reći. Selam svima na Facebooku. Kako će biti šifreran, da znam? Hoće biti na YouTube? Hoće. Kako će sad? Evo. Što pričaju iza leđa, mene to ne zanima. Otkad dobro ide. Samo ukucajte rođaci iz Živinica i bit ćete na YouTube. Može. Sutra, da vidi moju stavu. To, ajmo sad, idemo sada. To je bilo to, to su moji stari drugo, moji rođaci, oni će za mene da pjevaju. Biće još novih hitova od nas, a uskoro, jel tako rođa? Novo CD snimam uskoro, dobro rođaci. Kako će biti na YouTube? Rođaci iz Živinica, R-O-Đ-A-C-I. Živinica. Tako rođak.